Di mak ze bam leu zene du, haimena ne, leu rau ze ngking gai de lei ze ze. Tau da. Tesi kesang da, na ze anui gu program te, i apau hebang sa chu ai rabe suage, keduibe gene, chene leu se du anui hingde kuak pin samai lu ze hingde kuak gene, sampi bang tew ze, tatkeu ra hangge, page zene, page pin samai ra hangge, page 18 ge anui haimena rapan samai lu ze pin, lage pin samai lu ze kian samai ra. Page number 18. Samdum ze sekui. Haimena hingde kuak tei ze, anui pin sam lu da. Na ze, na chi ze kera da. Tingwang ne pa hingde ilangbe haipau Jadonang benai a ba ge pei gai beibe mpui ze, mpui sui ze, kedeipeirei ge kahereube benai gesiabe leine gene, Herakame kechu du ’nri le ra zai, chaikeube mai chang, chaikeube mai zaine du Hera Tingwang dage changkam le ra hang, aipau Heraka tingna pung ’ndi chu de lei ze Gaidinliu ne pe name suage paulia kakedai lei. Aipau samdum gene, sachi du sachi mak lau, Jisu aipau samdum gene, a sampi bang tew ze sai ra da. Daga aige hingde kuak gene rangbe ze, haipau Jadonang benai, a ba ge chibe ze, napui ne rang gu da. Napui rani Gaidinliu ne a ba ge pei gai ’ndibe, sui ze kedeipeirei ge kahereube benai gesiabe leine gene, Herakame kechu du ’nri le ra, zai chaikeube mai chang, zai Hera Tingwang dage changkam le ra hang, aipau Heraka tingna ze pei, tei ’ndi chu lei ze, rangme luigum ze, kesiabe, kesiabe leine Herakame chu, kahereube benai kesiabe gene Herakame chu ’nri le ra kacheube ze, pa ne kahereube put benai kesiabe, anai pui ne ’nripat kai ni de lei. Chize ’nripat kaibe ze, ’ngkau lau di ze, anui ’ndane, pau paî sie ge, ’mpui ’mpeu sie ge lung lu ze, anui Hera put chukbe ne, keneube, kenambe ne misongga ze, anui pe kau pei ze, Hera tew ze, anui hereu sang ze bam lei, zai chirunne mak ge, nai ki gu tingna sie chukbe nia ne, tat, lung ze bamme ziegene, hereu kesang ze bam lei, chipau lung, chipau luage, anui chu ’nri le ra hang, Hera Tingwang ne anui chu ngau ’nggia di ze, anui kahereube put ze ’nri le ra hangge, kedeireige Ranipui nai haipau Jadonang chu lang gai beibe luage, penai ne anui tewtewbe, anui gu tingna put chuk ze bambe, anui ne hereu bambe tak ze, anui chu nguansam lu ze, anui chu ripat kai ni de lei. Penai ne ripat kai bei de lei. Ai, zai, pau peireigene, chi anui du ’nripat kai na zai, chi anui put, anui kahereube put gene ripat kai lu ze, chuna katemibe, mi keringbe ting du lung temi lu zai, chaibe mai kechangbe ge du Hera Tingwang dage chang rabe ’mpui ze, pa ne anui chu ripat kai bei de lei. Daga, chipau hangge, anui ne ’ngkau tâtew ra lau di zai, chuna, chaikeube mai ge Hera Tingwang dage chang rabe mak zai, anui hena keringbe ti, ne misuibe mak pa pa kamibe gum ze, ba ze chi reba ze pat rabe ria ketei chang ai ra hangge anui gu conference ram gene, akum ram gene anui ketei chang kam mak lei. Chibe ziegene, aipau lungsangdui kacheube ge zene, anui hangge, aipau gu suigut ze ngau lei. A suigut ze ngau lei kacheube ze, ’ntewme ze, pa ne pelua pi hinsang ne, pebâm sang ne ge, ai ne ram ge, Jalukie town ge nung, chakak chakak bam lu, pa tingkum pa tingkum bam lu ze, ketheu lei kacheube mak lei. Kane leusi du, pa ne rang bamme kum ze, kahelibe zai, kahelibe gene mâ leine, kibe chang lei kacheube gu, pa ne rang bamme kum ze, anui lei ze, pa kum ze, tew heli ze, anui pe kak ge, pe keu ge, loke, loke runne, kaherua da, zalua mai ge. Chide, zalua mai lei ze, kelum ki tat kai da, telung dui tew lei ze, anui gum kahingam ra mâ wang lei wang sang la. Haine, wang bam bei leusi du, keu ke ke loke run da ga, herua da ga, petau kanangbe deu ramme lei, heki a nang di. Kacheube ziegene, petau kanang nangbe deu ramme, heki dadege, anui lung rabe tak ram leine, anui rang kam lak lei. Zai, mipui ’mpeume, mising kinam ramme mâ chi du du sa kam lak lei. Chiziegene, meramme kia, kantuabe, anui kisana, kantuabe, mâ du sa chi zai. Penui lungria gene ne gum ning lau mi chi mak lei, kane su penui ra, anui suagene, anui dagene, pe ki gu tingna se di zai na, sapri, rangpri ze. Penui lung ge mâ du chi mi lu, penui lung du ’nchi kesang kum ze bam lei, penui lung, hela mi ngau nai, penui lung ne ’nzua mak la na, anui du chi kam lak lei, kane su anui mi ngau ge ngau ra hang tak zai, penui samsa tak kane penui a gum ze sa bam de lei. Ne su anui ra kama chigum za lung mak lei, mi lung gene ’nchi ze, mi lung gene ’nchi ze, zai hela gene du ngau ra hangge ’nchi ze bam rabe hangge ze, ai lungsangdui kacheube ze, pekeu ge lu medai, zai kake luake ze, anui tew ze, herua lu ze, kekachu kethei ze bambe ze, aipaube ’mpui ze, anui hangge petâu langbe lei, zai chirunne mak ge, anui gu activities ramme lei ze, lungsangdui ze, pekeu ge lu medai, samne mi ne naimipui ibe riampat kai lu ze, bambau pui ne rang aibe Thursday mai ze, tingnaimipui ibe mai lei ze, napui ne lei sa bamme luigum ze, aigumbe mai ge, tewbe i lei ze, pa ne rang ai bam da lei lei ze, anui de peireige lungbe ziegene, mi tam tew le, ’nchuak zai chirunne mak ge school tat ram le, haimena ne school tatbe tingchangbe ziegene Sunday mai mak ka Saturday mai mui genung ge anui tew herua i lei zene hangsame ne, pezei pi lu ze, pa naimi ibe, mi hangge petâu ibe riam lu ze, aigum ze tew tat la lei. Ga aigumbe anui tew dezaine, anui dage kekat dage herua lu ze, mâ ibe, anai ki gu telung zai, anai ki lung abe tak, zai, mâ ibe kethei rabe ramme, pehî mesangga ngau lei, zai, chirunne mak ge, hebang bam, hebang gu program ze, langchum langmedai ne, pa tingkum ge, luakat, mâ bam chui ga herua gai lu ze, langchum langmedai ne, apau lungbe gu hebang, anai ki gu telung ramme leine ze, kethei diai, zai chirunne mak ge spiritual awareness camp, kacheube ze anui gu spiritual, anui gu mi herui chu ze, tei ’ntua gai rabe gu camp ramme ze bambe mak chi ze na, anai ki heraka peling ka'nchibe lei ze, tingna i kau lei ze bam leu se du, mi deu la bam dibe ziegene, mi ta mi ngeu ge ’nchuk tibe ziegene, aigumbe lungning ze, anui lu tau lu mak ze, bam gu de lei kacheube, a lungge, lu tau ai lei. Daze anui, chiziegene, ’ngkeu ne, aya ne ram ge lei ze, aya Nagaland lei ze, lungsangdui lei, tew le tew lau. Ne, tew du tew mak ze bam lau, kane su anui aipau ta ze, namai anui lungsangdui tor ze taiwang gum ze, namai taiwang a dibe chang gene, zai kake luake ze, anui du tewtat le, tewtat ra tew ki lei kacheube ze, anui su du kiamai de lei. Zai lungsangdui tewbe gu ze, lungsangdui kacheube ze pemi gu kasangbe kau lei. Lungsang kacheube bang pau pui ne sa bam de. Lungsang kacheube mi du lungsang kau ga lei, Hera Tingwang runne lei kacheu lei. Anui ziemmena lungsang mak lei ze. Chiziegene Hera Tingwang dagene anui herua bam rabe gu ’ndui zai, Hera Tingwang ka'nchi gum ze, ’nchi ze bam rabe hang ziegene, aipau lungsangdui ze anui tew gu lei. Chiziegene lungsangdui tewbe gu pemi kungbe, kat herasam, chene ge sa ya da, pa ne sa bam keda, ’nzinai dane ge ya, tor tat lau bam bau a, ’ngkia ’ngkia sui tat ze bam bau a, seu du seu kam lu rui da, seu kam lu rui da. Pe lei ze i ne che ze, ’ngnui suage, haimena suage, seu mak le bam se lau, seube ziegene, sai da da. Lungsangdui tewbe gu, pemi hungbe ze ’ngkau lau di za. Kedeireige, hangka mâ pau pui ramme kechang, anui hela tatbe ta zane, tingtiapui ramme chama, tingkaupui ramme chama, ’nsak tek tek bam ramme, tinggiumpui ramme chama, chipau ramme leine ze du, lungsangdui ze seu aibe luage keringbe ngau kau che lei. Pa ne ai hebang ka sa sa lei. Ai, Naraji, chize Hera ne Tingwang dagene chi lei, lungsangdui kacheube rimba ze ’ngkau lau ze, kaneu luage, chi Hera Tingwang ne Naraji suage rang ze, lungsangdui kacheube rimba rang rabe za, nang kedei kangge wangkeu dezaine, ketumba kuakpat dezaine, chipau kangge timbunpui bam gu lei. Kacheu ze lei, chipau timbunpui zene, lungsangdui gu rasam ze nang suage salia gu ze lei, cheu ze lei. Daga, chipau pa acheu bei dadege ei, ze wangkeu lu ze, chipau ketumba kuakpat ze pi gai ge timbunpui la leu dege timbunpui su, nang ne lungsangdui kacheube gu rasam ze, pa rimba ze salia ra lei ze, acheube luage, lungsangdui ze sapa gai bei luage, chipau timbunpui ze chai di da ze lei. Chai di, dege kutew gu mei pa ze ning chi ta di ze hang dai ze Hera Tingwang dagene de. Tingwang gau, lungsangdui ze sai bei ze zangpui ze, timbunpui ze chai di ze, degum tak te gu lau, zane rang ra lau, ze luage, cha lau, ze zene nang wangkeu de lau, wangkeu de zene, bathu ne pui. Hingbang kei ge bam gu lei, chipau pui zene nang chu lungsangdui gu rasam ze salia gu lei ze, ze bei ge pa wangkeu gu dai ze lei, wangkeu lu ze, chipau bathu ne pui ze hingbang kei ge ’nta la lei dege, bathu ne pui gau, nang ne lungsangdui kacheube gu rimba ze rang a lei ze, chide lungsangdui kacheube gu rimba ze pe ki ze ’ngkau lau, pa ne acheu dai luage, chipau bathu ne pui ze du, luage ne keu ngak, a lu ze chai tat ti, keu ta dai, keu ta dai de se lei. Ga pa ze peduang ga ze, Naradji ze hang dai lu ze Tingwang chu rang kedai ze lei. Tingwang gau, lungsang dui kacheube rasam ze rang ai, pa du ne pui ne rang a ku lei lu ze, pa du chai dai di ze kau tew gu lau, chau ne rang a ku lau. Acheube ge cha lau, chine nang ngkeu dai de lau. Ngkeu dai dezaine, ai, ketumpui ne, chide lungsang dui kacheube gu rasam ze, rang gu lei, chibe ze, chibe ge pa wangkeu dai. Chi ketumpui ne ze, laleu dai, dege pa neu kedai lei gu. Ketumpui ne gau, lungsang dui gu rasam ze nang ne rang a gu lei ze. Lungsang dui kacheube gu parimba ze ngkau lau, ze, chidai dege lungsang dui kacheube seu dai, chipau ketumpui ne zai tat dai da. Dega pa ze ning dau lak sang peduang ga sang di lei gau, ge, Tingwang chu hang dai lu ze rang ai dai ge. Tingwang gau, chipau ketumpui ne ze du chai dai de lei, daze chau ne chu lungsang dui kacheube rasam ze rang ra lau, pa ne chidai dege. Chau lau, chine nang wangkeu dai de lau. Heguang na, mâ dau du pe na lung mak gu ki. Ge, ngi ne lung hechi da ze lamui lei, chipau poine zene lungsang dui kacheube gu rasam ze, nang suage ranglia gu lei, chibe ge pa wangkeu gu dai ze lei, wangkeu lu ze, pa ze, tumbumpui chu rang ai dege tumbumpui chai da, pa du ne pui chai di da. Ketumpui ze chai di ga pa ze rang hing di lei kau, rang a mei, rang a kami, gu kami, gu ma kami ze, rup, rup, rup dam bam da lei lei, ra Tingwang ne rang chai si ze pa gu lu ze. Hai, ngi ne gau, nang ne lungsang dui kacheube rasam rang a lei ze. Lungsang dui gu rimba ze ngkau lau, pa ne chu rang a beluage, kane beluage. E lei, i ne rang ra kau de lei. I ne lungsang dui kacheube gu, pa rasam, pe mi kehungbe ze i ne rang ai ra kau de lei ze, pa ne rang che lei. Ga, i ze, kenu tumbumpui, ketumba kang ai bambe pui herui ze du i lei, zai, hang dai ze, tepei ne pui, batu ne pui chang ze bambe ze du i lei, zai, ketumpui ne chang ze bambe du i lei. Chize nang ne lungsang dui, lungsang dui ze sa gai de lung luage, i apau ze, a herui keringbe ze ngau ngau ze, hena, ai heguang na kechang ze, kedeirei ge, ziemmena, mi hunglang ringting ge i lungwang ra hangge ngau lube ze, nang ne achu lungsang dui kacheube gu rasam ze salia lei de ziegene, chuna i a keringbe ngau lu ze namai mi ziemmena chang ze, heguang na chang ze lungwang ra hangge i ngau lube ze, nang ne lungsang dui kacheube gu ze salia lei de ziegene i keringbe ngau lu de lei ze, chipau batu ne pui ne, te, ziemmena ngi poine ne rang ze lei. Chiziegene, lungsang dui kacheube ze anui tew ra hang petâu i sing lei kacheube, mi lung gene ze tau lei. Lungsang dui tew dezene, anui wang herui, wang herui lu. Dezai, mi hangke ne mâ chichibe ze ke suage ketei rang gu. Zai anai ki gu hingdie gene, anai ki gu telung gene. Mâ ibe ramme leine ze, a hangke gu, hangna, hangke suna, hangna i, hangna suna, hangchum i, hangchum sa, hangmedai i lei kacheu gum ze. Wang anui wang herua hiam mai lu dega, hangke ne pa lungning rang ai, pa lungning rang ai, anai ki gu herasam hebang ramme, nda lung tat tibe gu rehei gene, anui chu tew ningching ra, hera ne, kai de kai ze, anai pau paî gu hebang gene bambe ramme zai. Chirunne mak ge, mâ chi dia lume, mâ chi mi lume, hera rasam chi lume ramme ne, hera rasam gene aigum kau se lei ze, rang ai bibe, mi lung ge lu tew lu luage, anui aigum ze lung gu ga kau de ze, kacheube ze, mi lung ge chat taube bam lei. Zai chirunne mak ge, lungsang dui tewbe, pe mi hungbe ze, hena ngkeu ne, anui rang ga lungsang dui tewbe ze, misui sang ze tew lamui. Tewbe ze ga, anui deirei ga, misui yibe, katemibe, bambe luage mâ du, agumbe du ning dau mak lei. Kane leu se du anui hereu wang mi, mak kai mi ki ge kachai de nebe pe mi luane lungsang dui chu ning dau sang, ning dau ze hangka tew tat ze lamui lei. Chipau ze tewbe ge misui yibe, chui ze ngkau lau di za. Ziemmena, nra tew ne ze hereu ze lami dezai du, a ki ge lungsang dui tew ai ni lei, lungsang dui tew wang lau ze, wang ai lu ze, heleu yibe ramme, hera gu heleu ram dasui anui ne parimba ram du, hen du rang du rangchi kam la, nang hena anui sipui ne hebang sabe gene peleu ruang gu parimba ramme sa pa kai dege, hu ge kesang lu nia kau. Ziemmename mui gene sa de sa chang lak pe ramme hera ne, hera Tingwang ne kai keu gai dibe leu. Hera dagene anui da, hera ne anui dage pei gai dibe ze, anui hemi ziemmename dage, ziemmena kesiabe ne mi zai kechu kedui ne mi, anui dage tew nsia chi lak rabe gu heleu ruang ramme leine anui gu leu ruang gene kai nibe bam lei. Chiziegene, anui wang heruaibe luage, azangki ne hereu teneu ze la lei chene du, mi hangkat ne lei kelum mai zai chirunne mak ge, kenu kane rang ze hangkat suna hangna i, hangna suna hangchu mai lei kacheu gum ze, hangkat ne kelum maibe sau ze pedung kau, azangki hereu bam lu ge, hangkat hereu bam lu ge pedung wang herua lu ze kelum mai dibe ze, hangkat gu mak ka hangkat gu kaksing de lei be mi lung ge lu tau lei. Kane anui Hereu de neu bamme zu lungsang dui ga de ze, kelum mai ra lei, dege, paileume, paihangme, hangseruk sena, anui wang lu ze kelum mai ta lei. Chipau sone du, hangseruk sena sona namai aige ziemmena ntau ting ai lu bamme ne, kelum mai de ze, hangkat ku mak ta, hangkat ku ga hera kaksingme bam gu lei zibe mi lung ge mi lei, mi sui ntew lei. Mi ki ge kelum mai ra lei, dege, hangchum rune wang ai ze bambe, hangngeu rune wang ai ze bam sua, aipau dung kau ne, na ki ge kelum mai ra lei, ze wang ze, teleu yibe tew gai, pesam yibe sai lu ze, aimena ne hera dage ki ze, hewai dizai na, hangchum rune kakelumbe sona, mi lung wangchang tew lei. Chibe ziegene, anui hereu tew ne bamme luage, aipau lungsang dui tew gai lau, a ki ge lungsang dui tew gai lau ze, lungsang dui tew bibe gene, penui pum ge ka'nchâbe, penui, ziemmena mi sui yi e zene, mi kahereube le nchang dibe le bam kau. Chiziegene pe dage wang ai lu, anui kelum mai ne lei, namai ne seu ze nang hereu ta du de lei, i du de lei, nang sui hereu bam ta lau pelung ze tew ndi ei, acheube dage kelum mai lube chang dege, i du bam mi, i du bam mi gum ta de lei, zai bam du bam mi de lei ze akum du pelane seu kam sui lei. Zai chirunne ma, haimena kedeirei ge anui lungme bamme leine, hena anai ki gu hingde ge, lung ze bamme, zai mi mi gene lung ze bambe. Hena ringbe lua, ringsang ring ai lu ne, chai mai ne na mâ du chi ta de kacheu ra di na, anui kedeirei ge, tew nei neibe tew rua, sak nei neibe sak rua, cheu tew nei neibe tew rua ze bam dui. Kane leuse anui le hangka, anui zai ibe ge lung bambe zai, anui telung ge, zai ’mpui ’mpeu gu peu ze bambe, ’ngkau hang ne anui kacheu ze ga anui namai ringbe ting ge mi ne tâtew gai dibe ze, chai mai de zene chipau put ze pung lu ta dai lei kacheube ze anai ki gu hingde ge, zai ’mpui ’mpeu ne sa diak kaibe niam mai diakbe anui da bam ziegene, anui hangka, anui gu telung ge ibe ge lung bam lei. Chipau luigum ze, anui mi ki lung ge deirei ga lung da ga, keringbe ne kechaibe lei katau da, ga chaibe mai mi ki ge kechai de ne pat mi zai du, pa chai dibe chang ge, zangki chai di bambe chang ge, mi ki lung lei mui ting, mi sui lei lu pat la gai mi duang lei ga bambe lung ge, aipau lungsang dui kacheube ze anui wang lu ze, tewzun nai, pe ki kelung kang hang lei kelum mai zai pa chai dai dibe herui hang kechang du pei dai Tingwang dage chang lau ze, pedung kau ne kelum mai be lu ge, haimena lu nei ze nsa ze anui hangka anui ramba ka, aipau ta ze anui, peting hechai ka ke lu ke tew ra lei, tew lu lau ze bam pau pui a rang ai da kane, chipau sau ze hechai ka ke du, lona lachum lu nei ze anui tâtew pat tat lamui de lei. Chibe ziegene aipau lungsang dui kacheube ze, anui haimena tew ra hangge, tew sing ra hangge, tew kie lei kacheube ze, anui baudime suage kamai sie kadai de. Zai lungsang dui tew ma, hera chu chi ma, hera chu chi sa ma, hangka lungbe ting ge, mi tew ning tew, mi sui ning tew ze, lung ze bam lube gu herui, nu ga, hingde kapeu ne kata kam da. Lungkeukeu ze, kezik dui gum, beria chang kau, chang gu lei ze, mi ne hera tâtew mak lu ze, hingde kapeu ne kata tibe luigum ze, chipau gu hebang du kat bam lei. Chi du anui sipui ne sa tat bam gu de, anui, pau nggam gene hangbe, tining sile hangbe ge, pa sa tat ti gu de, ngking lu ma, se du seu kam lamui de ne, hebang sa bamme le, bang de sa bam gu da ze, seu lau lei kane i kahelibe ziegene, i ne seu lube, lungwangchangbe ze, i nangnui suage, hangge cheine su pehi pei bam luage, i tewpui rangge pau rasam du sai da de. Ga, chipau, pa keringbe, hena ziemmena ringting ge, anui misui ze, tewsa ka ngau lu, kelak yi lu, bamme ringting ge, mi tew ze tew bam di ze, nu kane hingde kapeu ne ka gum ze, mi lung ni wang dai ze, cheibi, cheibi, cheibi ze, kezik dui gumme riâ chang lei ze, pa ne rangbe gum ze, chipau rasam kat bam lei. Ziemmenapeu, pa kedeirei ge lungwang ai lu ze, pe sui nta ze pa lung bam se lei. Lung bambe luage, chi hera ne, hera Tingwang ne, ziemmena du tew lu ze, chi a zangpeu chu ze hi se lei. A za gau, ki lei nang le nang mai ga, hera tâtew ra hangge, zuapat kai ki lei, chi se lei. Kane pa ze, ya mai a, chang lak rei da. Cheu ze i ringbe ge, tew ze sak ra zai kau kumi, kanangbe ta ze i tew ai du rei da. Zai, i apau, ze bam mai du rei da, ta di, ge apau chang dai di ge, pa, chine sang da, zai chi ze hera, za pa tat rai di, ya apau chang de wang dai lu, ze pa, rahang bam ze, chine releu bam ze, kum hi ge wang kadai se lei. A za gau ki lei, nang lei ze namai a, hera tâtew hangge zuapat kai ki lei, ze dege. I, anâu pu a mak kai, anâu pu rei lei, mak zai i mei ze a kelak tew rei lei, se ra mi. I tat ka chang la rei de lei, pa, ta lei kau. Se dege pa ze tat rai de. Aiga pu mei lu dage pe na lungkeu dai da. Ge pe na lungkeu di bam luage pa wang ka kadai lei kau. Za gau ki lei nang lei mai ga hera tâtew ra hangge zuapat kai dei ki lei, se de. I anam ramme deu sang rui da ze, i tat pat ra hangge te dau lak rei de, sang lak rei de, ta di. Dege, sang ga da lu a pa tat rai di. Ya pau chang dai dege chi pe nam ram ze, rang heleu de da, ge pa de wang da. Za gau ki lei, nang le mai ga ra tâtew ra hangge zu pa ka ki lei be. I, te dau lak rei de, anam ramme pe pî ba tewbe i ngau ai nei rei da ze. I tat ka chang lak rei de lei ta di. Dege, pau chang dai dege wang dai. Wang dai lu ze ku dai. Hera pechu hung kesang de ku bam ku de lei, kane lei ze anui mi zi, mei ze kum ge, che lung ge, che bam da dege. Pa ku dai dege, za gau mai ga ki lei, ra tâtew ra hangge nang le zu pa ka ki lei, dege. Ya, i chang lak sang rei de, ai, anam ramme, penui nâu, penui pî ba tew lu, penui cha nam ramme lungkeu bam bau su ze, i ze pui nsi e mak ze na, i ne zam su pui e mak ga, te lak rei da ze i chang lak rei de lei ze, ta di dege, chang ga da, lu ze pa tat rai de lei ga, ziemmena ringring ze ta gu mak ga, ga ma ke ga, chai sing ma nang da ga, pa ze, apau lui ze ching ze chai di ze lei. Ga ching ze chai dibe chang dege, chipaube herui ze, pa lung ni wang dai lu ze, chi pe na gu kelak ge ze, ketumpui herui tew ze pa lung wang ga dai ze lei. Aiga ketumpui herui tew ze lung wang dai dibe chang ge du, Hera Tingwang pechu hu ze ku ga dai ze lei. Za gau ki lei, nang mai ga nang, ra tâtew ra hangge zu pa ga ki lei, ria. I, te dau lak rei de, anam ram gu hening lu ramme nri ruai, acheu rei lei, daze i ra tâtew ge, zu pa ra hangge te dau lak rei lei, ta di. Ge, pa ze chipau gu ringting ge pa mai lu ze chai lei da. Chipau gu ringting ge pa mai lu chai lei di ze, peireigene, lung wang dai ze, chipau ge lung kelak ge, pe chame, pe name kelak ge pa lung wang ga dai lei kau. Lung wang dai lu ze, heteipui de ze, heteipui herui gene pa lung wang ga dai lei kau. Lung ni wang dai dadege, chipau heteipui tew ze bam lu kechang du Hera pechu hung ze, ki lei za gau, nang mai ra tâtew zu pa ga ki lei ze, pe kang lui tew ze, wang ze ku ga dai ze lei. Kane chipau mai gim ge du, i te dau lak rei lei, aname kelak ge, aname kiram ge, meramme mi tak siam ram ne mâ hega tew a, wangbe ge, i ne tang ai gu rei lei, daze i tat ka te dau lak rei lei ta lei kau. Ge, chipau pui, teipui herui lei ze pa, teipui ringting ge bamme le pa chai keu dai da. Chai keu dai dibe kechangbe, chai keu dai lu ze chi pe ki kelak ge, pe name kelak ge lung wang dai ze. Pe ki tai hia ge, tekua buk bambe ge pa hegaupui herui tew ze pa lung wang ga dai ze lei. Ga hegaupui chang ze lung wang ga daibe luage du Hera pechu hung sang ze, ki lei za gau, nang namai gai, nang du Hera tâtew ra hangge zu pa ga ki lei ze ku ga dai ze lei. Kane chipau mai kechangbe ge du pa, i te dau lak rei lei, tepuak Tingwang da zene, tekua buk gene i aname kelak ge, i aname ki tai hia ge i nrai u rei lei ta ze lei. Chize keu keu ze, pa herui ze, gai di ze, kechi kedui chang ze, lung ni wang dai la, lung ni wang dai mak ta lei, kacheu lei. Kacheube gum ze, anai ki gu hingde gene du, a gum ze mi herui ze, lung wang bi cheibi, lung wang bi cheibi, lung wang bi cheibi ze, ta, ibe ge tew lu mak ze na, a gum ze, lung wang gu lei, kacheube anai ki gu hingde gene bam lei. Chibe ziegene, haimena keringba, ngau ne keringbe, mi herui keringba, ngau ne kam de lei. Chiziegene, anui, pe ze peram tâ lei ze tew ai ke zai, pe ze peram tâ tewbe ze, pe ze peram tâ tew runne mak ge mi ram kelua ge zai, mi gua ziege, mi kining ge, bamme leine chu ze, hunggia chi ze, keke lun tew chi ze, keke lang tew chi ze, anui Hera kame ramme, lung ze, kapelingbe, kalungsang gene anui lung ra hangge, mi herui keringbe ngau ra hang, Hera Tingwang dage chang ra hang ziegene anui taibe tew ra, aipau lungsang dui gene, aigum tew de zai a, anui herui ze, lungbi cheibi bi tau de lei, daze anui Hera Tingwang dage, mâ, hena anui mi ziemmena ge lung da. Hena lei ze mi sui sang anui lung lamui. Aipau peirei anui sui rabe, anui ne taibe tew ai di ze, namai anui sui ibe suane du ibe ringting, lung wang dai lu ze. Deirei ram ge lung bam le su Hera gum chang ze, ziemmename ne ngiu tew ze lung bambe ringting ge anui lung wang dai gu lei. Daga, mi ne tew ai lube put za, mi ne pung ra katang dadege, anui Hera kame du. Anai ki gu hingde gene, mi mau lun ra hangge kacheube za, hegui se lau kacheube gum ze. Hera Tingwang a, anui tew ai dibe put zene, anui pumang, anui, mi ne, mi tâtew zene, mi peli rit hangge, mi pum, mi pau hangge, rit kakadai lei che lei, chiziegene, anui mâ ibe tew chi ze tew ra hang, a gumbe lungsang dui gene du anui, kekachu kethei ze bam ma hangge, kethei ze, bam ki lei ze, aize, aipau gu, hingde gu gu related, cheu ze, rasam, seube ze sai dei. Sam du sa chi mak ka, sa kebut chok ze, ze sai ra rei da. hi lei ze, i ne tei ti ran tau mi du chi mak ka sa chi mak ka lu ze. Du, ai kat, rasam kat sai de rangge. Anui namai, hena anui lungbe ze, ai, anui, ai, namai hena bambe ze, town da. Lung temi sang, haimena mi sui ze mi pau karagabe, tat tibe, tat raibe ringting ge, tâ yibe tew lum bau zene, aipau ringting ge lung de lung wang da, zai chipaube sau dai ze, aipau bau, apau ze, Jalukie town kacheube gum ze, town ram ge, mi sui ze, mâ du nsang lakbe ga ze, lung a, ringting ge, anui lung wang lu ze, mi sui kesang ze la de lei. Zai, chipau peireige mi sui sang ze anui lung la da, lung la da ze anui lung wi lung le ra. Hang ziegene herasam kat, namai, rehei, rehei siabe rehei, Kali Yug rehei ga anui lungbe lungting ze lung ra hangge. Herasam kat, hang mengeu puiname dage, namai rehei ge ndaigum ze, kedeireime lung mei kacheube hera ne rangai di de. Bambe rasam ze, haimena ne bam sa pui ne lei sa tat bam gu da le su du i a de, sa heduai dai de. Chi, hang mengeu puiname bau ze, hang mengeu puiname bau du ze, Hera Tingwang ne, Hera ne rangai che lei. Chalo, nangnui namkang tatpat de lau, zene, tatpat de zene, nangnui dage, ngkau, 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 ngau mei, chipau ze, nangnui du ngau, ngaube ramme ze, a suage, rangai dai lau, kacheu se lei. Chidege, penui tatpatbe luage, hangke, mi dage, mi dage ngaube ze, liabe ze, samriu ze lia se lei. Samriu ze liage, pe suage wang dai lu ze, heguangpeu suage, Hera Tingwang suage, rang kedai ge, chalo nang kau kau ngau lau, penui dage neibe luagene, hangkatpeu zene, ketumpui ze, pe na lungkeu chi da, pe na lungkeu chi da, a lu ze, pe na chune, niak ze, niak ze, niak ze, acheu bambe ngau lei, kacheu se lei. Ge hangkatpui ne sa dai dege, nruipoine, pelui kesang hapang, ai, kegeu ramme ge lia, lesi ro re, ze pelui kesang gene, pemui zuage, pemui tu ge, hemei nggei, chize nsip lu bambe ngau se lei. Aige, hangkatpeu ne ngau kadaibe ze, hepuapui di kakesangbe, peneu ria kena pung lu bambe ngau se lei. Zai hangkat zene ngaube zene, tingchu kedibe, ui, umene kedei lua peirei, mene ngkuakeu ze, hingbang kedi dibe ram ne dang la, kedei lua kedi dibe ne dang la kane, ngkeu keu ze, hingbang poine kecheîbe kau ne, nuaibe kau ne dang gim lube ngau se lei. Hangkatpui ne, hangkatpeu ze ngaube zene, tekuaki sena, dui ne, sung, tekuaki sena bamme ge ze, tekuaki seruk bau ze, pehia hia ge bam a bau leine ze hedui ne, sungpui ting, sung tenai, sung tenai bambe ngau se lei, kane, sungga dui sing ge bampeu tekuaki kat za changku bam se lei. Chige aipau ramme ze anui ngau lei ze, saliabe luage aipau ramme ze, ndaikau lau ze, penui ne, ngkau tew gu rimba lau ze kacheu se lei. Chige Hera Tingwang ne rang dai ze, namai rehei, deirei lung hang hang, dezaine Kali Yug rehei, lungdau, lungkeube mai dezaine, aipau gum ze chang gu lei ze nangnui suage ranglia lei, nangnui suage lia lei ze kacheu se lei ga, ketumpui ne pe na chu lungkeu lu ze chine niak ze bambe ngkau lau kacheu se lei. Ga, ketumpui ne pe na chu lungkeu lu, pe na hang, pe na chu ne niak ze, niak ze bamme ze, namai rehei ga, namai rehei, Kali Yug ringting ge, rehei ge lungwang dezaine, anui ziemmena ketewme, mina me hang ne, mâ du, meram hang, mâ kedabe hangge ning mak ge, meram hangge ning ai mak ge, meram na hangge ning ai mak ge, mina hang ne kui gu lei kacheu kau, namai rehei ga. Zai, nruipui ne pepum hapwang pelui, hapwang geu gram ge lei ze siro re tik la la kane pemui ge hemei nring si bambe ze ngkau lau ze neu luage, chipau nruipui ne ze namai rehei ge, kedeirei, peluibe ne, sam ne, hapwang ze, leusi lei chi lu, mâ lei chi lu, ningching lu, mâ tâtew zen du tewchi kechang gu kane, mi lung riaksiabe, kau a, tewnei kangkiebe, katekumbe, ai mâ i mak ramme tewneibe ramme ne hang pui ze bam gu lei, kacheu lei ze kau, ke, hepuapui ze, peneu ria, hepuapuibe langbe peneu ria kena, pung lu la leu ze lei, ga chipau penui riakena pung lu la leu pui ze ’ngkau tew bei ne, chize kacheu lau dega, namai rehei wangkeu dezaine, Kali Yug ge wangkeu dezaine, ziemmename, mi lung ge kaningbe, mi lung ge bambe cham, ziemmename chu hela ge kamphaube cham ze, namai Kali Yug ge a gum ze bam mu lei kacheu ze lei. Zai, kat ge, tekuaki sena bambe ge, tekuaki seruk, pela kia sunggabe ram leine ze, sungpui ting lu, sungdapeu zui ze changku bambe ze, chize ’ngkau tew gu lau ze ne dai luage, chipaupeu ze, namai rehei Kali wang dezaine, ziemmename, mi hang, mi hang, mi hang, mi hang runne tingnang tum di ze, mi ki tai ge chukumme, mi wa zie ge chukumme lung lak te, tewwa sa ka'nsang lak ze la mei, chipau ramme chu kat tu pi ra mak zene, pezatme gu ge, ’ngkau tui ge ’nsang lak ze, la mei kacheube chui ram du pi ra mak lei. Mi hang runne, tew du tew kam lak, sa du sa kam lak ze, bam mu lei ze, acheu rang ze lei. Zai, ke, tingchukâng kedibe ’ngkuakeube luage, tingchukâng kedei lua kedibe, hingbang kedibe, ramme ne ’ngkuakeube ze, dang lak dai ze, chize, kecheibe, mi ba kerang lang pa ne nui gu ne dang lu ga leube ze, ’ngkau tâtew, ’ngkau tâtewbe rimba laube luage, chipaube, ze de, chipaube ze, kedeireige seraga, kelak yibe keheube, keningchingbe, ne ’ndaki mi ze kedeirei lui pui ting ze la lei, kane, tesu chipau ramme, chipau ramme ne, mâ du, mi du, Hera Tingwang talam, Hera talam chang abe ga lei. Kane, ze, kechei ze nui la leube ze, Hera du chî kamibe, Hera chu chibe, zai lungsangtewbe, kapelingbe kau zene, Hera, kedeirei, mui ze wang luage dang rabe ze, chipau Hera chu chibe kau ne dang ra kau lei ze kacheu se lei. Ga, Hera chu chibe kau ne dang ra kau lei kacheube ze, ’ngkau lau di ze, namai hangge anui ne sa kai ra. Hera chu chî kamibe ne dang ra lei ze, be ze namai anui chu ngau ra hangge, meramme ne ngau ra hangge, Zeliangrong Hera kame chu, kedeirei ram ge pi ra hang, anui ne anui gum ze kelaksiabe kau du ga lau, anui gum ze lungtuâ makbe kau du ga lau, zai, anui ze, ziemmena du chang kesang, pau peireigene ’ngkeune, anui Zeliangrongme ge lei ze, Zeliangrong leine hênamui ge de lu ze, rasie ka gene bamme za i rei, kane, ’ngkeune, Zeliangrong Hera kame ze, anui dage, kechîngme ram ne sa ze, ketup chu le bui runne lei ze, ze sa sa lei. Chigum ze, anui kedeirei ram gu ne pi ra hangge na, anui Zeliangrong Hera kame, lami game du, chilak gu ria dei, kane lesu kechei lesu na anui zi lei ze, kechîng ram ne tat kai ze, sa la tat patbe luage Hera ka lei, dega, hei, nane anui chu hengeu tew bam lei kacheube ze. Anui Hera ka kacheube ze, namai rehei hangge, kalungsangbe, anui Hera ka rimba ’ngkau lau di zena, peling benai ka'nchibe lei sui. Ga peling benai ka'nchibe rasi zene, namai kedeirei ram ailang ge bamme zene, ane ki gu Hera ka, Hera ka se, Hera chu chî lube zene, kedeirei ge kesiabe, kemuibe, wang luage dang ra kau de lei kacheube ze, hebang sapui ne, sa tau bam lei, chibe ziegene mi lung wangchang lei, mi lung lu tau lei. Chiziegene anui ze, anui ne, namai rehei kedeirei ailang bambe ge, anui ne chize muibe wangbe ge dang a kau lei dizai na, anui de gum lung a lau. De gum lung a se dizai na, aige kenu ka tat gu ram ze, namai rehei a, katekumbe rehei, kedeirei ne siadibe rehei ge, anui lung de lei. Kane, kenu kane, ketumpui ne pe na chu nia bamme gum ze, mina mahang ne tinggeu ze, pe ze mahang du ning ai ta di. Kane, mina mahang runne tinggeu di ze, meramme puipeu tew sa lak ze bam gu study. Miname chu tei ne be ziegene, meramme gu le su sirere. Mi chu siabi lu ze, mina mahang, mi ki kelung kela hang ziegene, meramme gu tâtew, meramme ne tâ tew ai dibe ze, lu rua ze, kua, chi ’mpai rua ze, kechiam chiam rua lu ze, peu rua ze, lu ruabe ze, ai ze anui gu namai rehei ge, anui Hera kame kacheume za, aigumbe ze tew mak ra lei. Mina mahang ziegene, mi ki kelung kela hang ziegene, ziemmename suicide ze tew mak ra dei. Chibe tewbe ’nte ga, anai ki ne, kedeirei ge mui wang luage, sapdang ra kau dai za, peling benai ka'nchibe ne, anui ze lung ra dei, zai, ’nruipui ne, pelui sang ze, pegeu ge ’nrui, lesiramme ra rip lu, hemei, ’ngkam bambe gum ze, anui lung ai me ra lei. Chize tewbe ’nte ga, anui namai rehei ge, lesisime, kaningchingbe, anui lei ze, hena pelane hang ze lamui da. Kane lesu chipau lesichi hang da, hangga, lesichi hang lu dega, ’nte lei cheu ze, mâ chî mi lu dege meram chu duai le ka ze. mi nzei makbe tâtew ramme, tew dai ga, tew dai rua, be ze, anui, kawa Heraka peling benai ka'nchibe ge, anui aize tat gu ra mak lei. Daga, anui aipau mpui gene anui mbia chi ra nang lei. Zai, mâ hepuapui gum ze anui lung ra lei. Hepuapui ne de gum lung lau pa mâ lang bambe, hepua penui riâ ka runne ku sui. Kane penui riâ kena bambe ngau lei sui. Daga anui ze, mi lung ge sam ne ai hangka, mi nai ram da, ntau ram da, ntau ting da. A lung ge ngkau mi e, ning ai lu ze, sam ne pe dage, mâ ga ngau siabe bam mai lu ze, ngoi sang da, ngoi sang da, upai ne gene, ngoi sang da, ngoi sang da, pa pe lung ga, ne a, zai la haman ka, azang chu ngau sia lam ta, la la le, azang ga nang gu, acheu ne iu de, cheu rang mak ka, ngoi sa, ngoi sa, azang ma, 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 acheu be, he, chize pe lung ga, pei ziemmena be ne ngau ne, azang chu pei ze nga, ngau keu bi ne ra, pe gu character ze, tew nsia bi ne ra, tew nna keu bi ne ra ze, pe lung ga kaning sui. Chipau gu lungning ramme ze, anui ze pung ma ra. Ne, masam sabe, mi lung le, mi lung sing ne, ziemmename chu lei ze, mâ lei ze rang ra. Mi lung ge mâ ga, siabe, kedui, mai lu ze, cheu ze hela mâ, ibe tew, ibe tew, na mâ kai ne, hela mâ ibe tew sa lu, hela la mâ i ku lei, i ku lei ze pau rua, sa rua. Kane aipau pui ba ge, pau zeu ge bamme rua na ne ga, aipau a kacheu gu de me, cheu gu de me, aipau gu ne kacheu kau, kacheu kau, kacheu kau. Pe lu helame sapeu nai, aipau lungki ge sapeu ze nzua ma, acheu bam ma ra lei anui ze. Tewbe ze ga, mâ ne anui sipui ne zenai ga hebang sabe ge, Malia ne, Kongma ne rasam ge dei le lei kacheu gum ze. Aigum chu dei le lau de kacheube, ya ni ko. Herami pai kacheube ze. Herami pai ze aigum chu herami pai kacheu lau de kacheube. Ni ko meramme gu, meramme ki, samne meramme ka i sang bambe. Chize pelung ga tew nsia ra hangge ning ze, mui ka tew bamme ze, tew nsia ra hangge ning ze. Azang a, pusu hangka pusu ga, acheu gu de me, acheu gu de me. Ne, ariame dai ga, acheu gu do, acheu gu do, kacheube ramme ze, mi lung lim kena kung lu ze, ziemmena kak ramme tew teri ru ra hangge kabe ze, ai namai rehei ge, aigum de ze, masangga ze, pa ku lei kacheu dai, daga anui, aipau mpui gene, mbia chi ra lei, tewbe ze ga anui, Herakame kacheube chang lu ziegene. Ze, Zai, tekua seruk, tekua sena bambe ge, tekua seruk ga pehia hia sungpui ting ze bam lu, kane sunggakpeu ze changku bambe ze, ngkau lau di za, kenu kane rang lei, rangbe ze, namai rehei ga aigum ze lungwang gu lei kacheube ze, anui a, aipau, anui ze hena ngkeu ne, mi ke du aigum du ngau pat lei. Anui ze hena, rane nggiabe ze, kelak kui kam da, lung du lung i kam da, te ra sa ka du ki kam de. Kane anui gu, pebau gu association ge mei ze pi gu dezaine, mâ nsang lak pe nia lei. Rangkâng du mâ du ga da. Haine mâ ka tew ge zene du nsang lak pe nia da. Chipau ze, anui lung ge, anui ze, ning mi ning ai nang lei. Meramme kia, samne, penui lung mei, penui lung mak mei du chi mak lei, kane si lei, penui a kereu kat gu pei pe bam lei. Kane ane kia chim gu du mâ pe pe du ga da. Haine, Hera Tingwang nggiabe ze, Hera ka ting sie ge lung lu ze, lung ze ne tew lu mâ keneu kenambe ga di ge, bam, bam, bam ge misui ning, misui ning, mi deu ning, mi deu ning tew lu ze, lung de tew sak ra du kie la, kata rangkâng du masangga ze, anui Hera kam ramme kelai ze masangga ze la lei. Kane anui gu pebaume gu pi wang mai luage, aipau bam ta gai ra hangge du rangkâng ga lei, zai ngkeu ne, hena hingde pum ramme, anui hangziegene, kelua, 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 hingde pau tat ra zai, pe ze pepeume ramme, anui hangziegene, hereu ze, aigene, Nagaland gene Assam ram kechang, Assam ram gene Nagaland hangchang, chipau ramme hangkechangme du, pebaume gu ne, tewsak pei mi ra du ga. Hene, gari bala du tewpui a du ga bam lei. Chize kau tew bin lau di za, anui ze aipau gu ge ze, aipau ge sabe gum ze, anui lung rei mi du ning ai lei. Chiziegene, Hera Tingwang ne nggiabe mi lei ze, tewsak ra lei ze, kie ze bam lu luigum ze, anui mi zat mahang du, kechak rangkâng ramme du, peipat chi ze peipat kai, zai mi ki ta hia ge, chau chau gumme lung lak ze, kelak sia ze la mei chi mu ram chu, anui pi mi ze pi ze nzai ze, i, I ne lung gum ze pei ze, a zatme du lungsam lei, i kelak i la da ze, a zat puipeume su du, pei ze i kelak ibe gu lui gene, pei ze kelak i nsam ai gu lei ze, nang milung, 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 milung gene, ning ai lu ze, mi dagene pei pa kam lu zaine, anui dage, tekuâ sungga lui ge tekuâ bung changku bamme ze du, hangka, hangka, hangka gu de kai pui ze, milung sang ne pei pa de zaine, chipau tekuâ bung ze du, pui gu lei kacheube, anui milung ge tat gai lu ze, rane nggiabe ze, mi taibe tei lu ze bam mei, zai kachak rangkâng ngau lu ze bam mei, zai tew ra sa ka, ki ze bam lu la mei ze du, pe ze puipeume hang du, pe zeme hang du, anui pei pa ri ze pei pa gai ke lei kacheube, anui bodyme sa kia mai lei, nangnui ne pei pa pei, nangnui nga du di du di ngkeu za lau lei, zai, chirunne mak ge, hai, nane hangka, a bang pau pui ne, pau ai bei luigum ze, pei pa peibe ziegene, pei pa pa i beibe ziegene, namai, num lui suibe gene ai, zaluki ge du anui kedei luai lu ze anui Zeliangrong Herakame gu hang kedei ramme du, aigum ze luai lu bam zai, chirunne mak ge anui wang ze tat ze, samne, pe zat tâtew da ai a bang pau pui ne, pe zatme hangge deirei ge, Herakame ne tingmik dese, kedeimik dese, ditui nai tui gu lei ze hingde gu kai dibe, chipau rasam ze pau ba le lau ze, namai rehei hang â, aipau zena ne ki ting de lei, daze heleu dei lak de lei ze, Hera Tingwang ne ane pui sua gai pei gai dibe, pui, pei gai dibe ze, chipau sam ze ngau lu ze pau wa hang zu pat ze bam luage du. Aipau kechak rangkâng ramme ne, mi hangka, mi hangka ram ne, mi nga beibe ziegene, anui tew tat ze, i ze lamui de lei, chipau gum ze, anui du, haimena mi nga pei pa gai dibe, mi nga pei pa gai dibe ze, Hera Tingwang ne peikeu dei gu lei zai, peikeu dei gu sing gu lei, pei pa gai dibe ga, suane ki wang dai gu lei be, mi lung ge luai lau zai, chirunne mak ge, kunu gane sabe gum ze, ane ki gu hingde, mi tâtew zene, mi tâtew zene, mi pau hangge rabe chang kau da ze, anui kau chui ge nsang lak ze la mei nsang lak ge ze, anui tewpui tat ze, deirime misuibe ze, Hera misui lei, chipau zene, mi pau hang rau leibe, lungning pung ai lu ze, anui, aipau pei pa pa tâ de ge du, anui, Herakame du nri ze, pei pa gai ke lei kacheube, kene, bodyme sua gai ge wang ai me sua ge pau de. Aze, i ne hangka, samsaibe du, sa du sa kechut lei, sa du sa chi ma lei ya. Ai, hebang pau pui ne, de ki mi samsa ze pau te bam lu ge, mi pau ru ga sang ze, aipau ringting ge mi lung bam luage. Ze ze mi karunne mi ki kilung a bam le zene, ze mi si du ze, mâ du ning du ning du tai da ku lei kane. Hera ne hung kesang ze, pa ne, Hera Tingwang du hung kesang ze, ai kedeirei ge, ane pui gu hingde, zai ane pau gu hingde ze, Hera Tingwang gu hingde pau ba rabe pui, deirei ge lang aibe ge, mi du pechai, bo ze, chi ze sa pai ra ngau lube ziegene, mi sui kesang ze, zai pa ne de ki, mi de samsa pa gai dibe luage seu gai lu lua, mi suibe ne, sa du sa ngam lau lei. Mi suibe tak ze, sau zai sa de mi mâ du mi rum, rum na chai, be ria mi pa pa lei, kane le su, mi lung ge mi suibe runne lu tei lu ze, mi ramme suage, zai mi zeme suage, mâ ibe du pau du pau ai chi mak lei, kane le su du, namai ka, baudieme ne zai, tan rang ai ram ne, pehî ibe pei gai bibe ziegene, i ne kedui de, sa chi mak le su du, ai, sapchu ze sa gai dibe luage du, sa mau, sa mei dibe, sa soi dibe du, mâsangga ze la lei zai, sa du sa wangchang si la lei, kane su i ne, ai sa gai dibe ge, sa wangchang mak ke bamme ramme leine ze nangnui ne ning sang gai lu ze, aipau chui ge acheu sai ra ku dei, acheu gai zene, acheu ra ku dei be nangnui lung gene ning pung gai lu ze, ibe tâtew ta, ibe tâtew ra hangge, hai, nang piking ge ki ma le lau ze, ai da, ne, sam ku lai ze tew da de, na zai na, ya sa mau sa mei dibe, sa nsia ni be nzu dibe bamme ram leine ze, nangnui baudieme ne lunai ze, anui peu Tingwang lui ga ze, kandam peu Tingwang ne, lunbe chang ai lau ze, ki da, ai ne sam ku lai dibe, na kum da.